Bonjour, bonjour mes chéris. Comment allez-vous? J'espère que vous vous portez à merveille. Moi, en tout cas, je vais hyper bien. Aujourd'hui, nous allons guérir. Je vais vous apprendre à lutter contre la toux. Je vous ai dit dans les vidéos précédentes que nous allons former une équipe de riposte contre tout ce qui peut nous empêcher de vivre longtemps sur la terre. Alors, nous allons commencer par la toux. Je sais que au moins une fois dans votre vie, vous avez eu à souffrir de la toux. Et mes chéris, quand vous toussez, évitez les choses glacées. Tout ce qui est glacé va augmenter la toux. Ça va augmenter le degré de votre maladie. Donc, si vous souffrez de la toux, évitez les choses glacées. Maintenant, nous allons utiliser un produit dont la nature égorge pour nous soulager de notre toux. Sans plus tarder, je vais désinfecter mes mains. Comme je vous ai dit, les remèdes traditionnels le plus souvent se manipulent avec les mains. Et pour éviter qu'en soignant une pathologie, une maladie, peut-être même bénigne, elle ne s'aggrave parce qu'en la guérissant, nous avons contracté une infection suite à nos mains déjà infectées. Vous savez que nous nous baladons en longueur de journée, nous rendons à différents endroits, nous touchons plusieurs surfaces et puis nous saluons nos êtres qui nous sont chers, peut-être en serrant les mains ou peut-être même en allant aux toilettes. On peut finir de faire ses besoins, bien sûr, rincer les mains, mais les toilettes, il y a toujours des microbes, même sur la porte et partout. Alors, nous allons désinfecter nos mains. Je vais utiliser pour cela un gel hydroalcoolique. Je vais vous montrer comment on désinfecte sa main avec un gel hydroalcoolique. On met du gel comme voici. On nettoie ses mains. Alors, on agite, on tourne, on se nettoie les mains correctement. Question pour nous de détruire toute bactérie qui peut rester sur la main et qui, au lieu de nous aider à guérir contre la toux, peut nous infecter à nouveau. Alors, nous nettoyons pleinement nos mains. Aujourd'hui, mes chers amis, nous allons utiliser le calamar. Je vous ai dit précédemment que le calamar est un grand antibiotique. Il est utilisé pour soigner les plaies et aussi la toux. Ici, dans ce tuto, nous allons guérir de notre toux avec la poudre de calamar qui est un très puissant antibiotique. Calamar, c'est son nom scientifique. Le voici. Il a une croûte et une partie thérapeutique là. Vous voyez. Sur le marché camerounais, on l'appelle le gratte-gratte. Pourquoi le gratte-gratte? Parce que pour extraire sa vertu thérapeutique, on gratte, on le gratte. Quand on le gratte, il sort une poudre s'en échappe et elle reste sur la croûte. Donc ici, nous l'inclinons et elle descend. Et c'est cette partie qu'on appelle la poudre de calamar qui est un grand antibiotique, un très puissant antibiotique que nous allons utiliser aujourd'hui pour soigner notre toux. Si nous toussons, je vous ai dit mes chéris, évitez tout ce qui est glacé. Eau glacée, jus glacé, évitez de prendre tout ce qui est glacé. Dans tous les cas, si vous m'êtes très cher, très cher et je veux que vous viviez le plus longtemps possible pour que notre équipe se solidifie. Je vous ai dit que nous allons fonder une équipe de riposte contre toute maladie qui va nous empêcher de vivre longtemps sur la terre. Alors, sans plus tarder, nous allons ajouter un autre élément qui va nous aider à guérir de la toux. Cet élément, mes chéris, ce n'est rien d'autre que le miel. Que voici. Je vais sans plus tarder vous montrer comment distinguer le bon miel du faux miel. Soyez attentifs, mes chéris. Parce que si vous faites votre traitement avec un mauvais miel,
vous n'aurez pas de résultats, vous n'allez pas guérir de votre toux et vous allez croire que c'est ma recette qui ne fonctionne pas, alors que c'est la qualité du miel qui n'est pas bonne. Alors mes chéris, pour tester le vrai miel, le bon miel, nous allons utiliser un format tout blanc. Nous allons prendre un peu de notre miel, verser sur du format blanc comme voici. Nous allons essayer de fermer, donc de recouvrir la feuille comme ça, en deux. Vous voyez, elle n'est pas mouillée, aucune trace n'apparaît sur le revers. Alors que nous avons versé le miel bien, là le format est resté intact. Je vais écrire dessus. Vous voyez, j'ai écrit sur la partie où j'ai répandu le miel. C'est bien sorti et c'est bien écrit « Je vous aime ». Vous voyez, on a pu écrire sans souci sur la partie où on avait versé du miel et oui. Et c'est écrit comme si rien ne s'était passé. Si c'était du faux miel, quand vous deviez verser, la répandre sur la surface du format, le format allait devenir mouillé. Et quand vous allez prendre votre bic pour écrire, il aura tendance, non seulement l'encre n'allait pas couler, et aussi le papier allait s'émietter. Alors qu'on ne vous trompe plus mes chéris, quand vous voulez aller au marché payer le miel, n'hésitez pas à y vous rendre avec votre format pour tester la qualité du miel. Vous avez vu? Voici ce que ça fait. J'ai répandu du miel. Sur la surface, j'ai fermé, j'ai plié en deux et j'ai retourné. J'ai écrit dessus « Je vous aime » et vous voyez, ça écrit sans défaut, sans problème et c'est bien sorti et c'est lisible. Si c'était du faux miel, je vous avoue mes chéris, je n'allais pas pouvoir écrire, l'encre n'allait pas couler et il allait s'émietter. Maintenant, voici une deuxième stratégie pour connaître, pour discerner le bon miel du faux miel. Vous prenez votre boîte d'allumettes, vous imbibez de miel, comme ça, et vous claquez. Ça a pris, ça a brûlé, la bouchette a brûlé. Si c'était du faux miel, la bouchette n'allait jamais s'allumer. La bouchette n'allait jamais brûler. Ça allait rester là, vous regardez pendant des heures, des heures, des heures et des heures. Donc mes chéris, ne vous faites plus tromper lorsque vous achetez votre miel. Alors, comment guérir maintenant? Nous avons ce bol, un bocal comme ça. Nous allons mesurer une cuillerée de poudre, une cuillerée de notre poudre de calamar. Nous allons verser dans le bol. Nous allons prendre une cuillère à café, une cuillère à soupe, pardon. Nous allons mesurer 2 cuillères de miel. 2 cuillères de miel. Comme ça. Nous mettons dans le bocal. Et nous allons couler.
N'oubliez pas, mes chéris, une cuillerée à café de poudre de calamar, appelée gradva, et 2 cuillerées à soupe de miel. Voici ce que ça donne. Nous le mettons dans un bol, pour assurer la conservation, pour mieux conserver. Alors, qu'est-ce qui se passe quand une personne de notre entourage se met à tousser? Une personne de notre entourage tousse, ne paniquez pas. Si c'est un enfant, vous n'avez qu'à lui donner une cuillerée à café. Quand je dis la cuillerée à café, vous allez prendre une cuillerée à café. De l'autre, vous prenez une cuillerée à café de la poudre de calamar mélangée à du miel. Vous lui donnez comme ça une cuillerée le matin, une cuillerée à midi, une cuillerée le soir pendant 7 jours. Si c'est un adulte, vous allez faire la même chose mais avec la cuillère à soupe. Donc vous allez prendre celle-ci, vous allez mesurer. Moi je suis une adulte, pardon. Une cuillerée à matin, une cuillerée le matin, une cuillerée à midi, une cuillerée le soir. Et ça donne ça. Vous le faites matin, midi, soir pendant 7 jours. Et le reste, vous conservez dans des bols comme ça, avec couvert, comme vous pouvez refermer et mettre en un endroit sûr. Surtout mes poupées, ne mettez pas au frigo. Ne mettez pas dans le frigo. Quand vous avez terminé comme ça, vous pouvez ranger sous une armoire, sous une étagère, mais évitez de mettre dans le frigo ou le réfrigérateur ou le congélateur pour assurer sa conservation. Ah, bon. Je prends le remède parce que je tousse. Nous allons nettoyer ce qui s'est versé là. Qui dit médicament dit propreté, qui dit santé dit propreté. Mes chéris, la propreté éloigne la saleté. J'espère que cette vidéo vous a plu. N'hésitez pas à liker. N'hésitez pas à vous abonner sur ma chaîne YouTube pour bénéficier de nombreuses vidéos comme celle-ci qui vont vous aider à guérir, qui vont vous sauver la vie, qui vont vous assurer le bien-être sanitaire. Partagez avec votre entourage. Abonnez-vous sur ma chaîne pour ne manquer aucun tuto. Et surtout, laissez-moi des commentaires pour me féliciter, me porter critique, m'encourager ou vous exprimer. À plus, prenez soin de vous. Ciao!